Hello viewers, aro moi laga channel subscribers khan, once again apna khan sob ke moi laga channel aro etu notun update kura video ko welcome kura janai di ase. Aji bi moikhan sob pra jane bole latest Nagamese khobor loi kena ahi ase. PC organizations khan pra Unity College Dimapur te pura 25 years old MA final student maiki Subo P Khimungan ke Deputy Kilonser NNCN-K Khango Group Thingku Khim pra bunduk mari kena morai dia opor te justice demand kuri kena PC organizations khan pra koa khobor janai di ase. MLA and leader of NPF legislator Kuzholuzo Nienu pra ekta nation worker pra eneka kam kura tu hoile inhuman crime ase. Innocent maiki opor te tai laga power misuse kura dikhi paise koi kena MLA pra koise. Naga Council Dimapur, NCD pra koise ki, ekta Naga nation worker, kuntu Naga freedom nimite larai kuri ase, tai pra eku najana student maiki opor te etu nisna heinous crime kura tu hoile ekdam shocking ase koise. Aro council pra law enforcing agencies khan ke befitting punishment accused ke dibole request kurise. Eastern Nagaland People's Union Dimapur, ENPUD pra law enforcing agencies khan ke accused tu under relevant section of the law book kuribole koise, aro NNCN-K President Khango ke accused duita bi discharge kuribole appeal kurise. Unity College laga teaching and non-teaching staff khan aro students councils khan pra young and promising life loss hua tu hoile society laga foundation bia kuri dia ase koi kena koise. Aro concern authorities khan pra accused tu law hisab te punishment pabole koise aro victim ke justice pabole koise. Eastern Naga Students Federation, ENSF pra etu laga crime opor te strongly condemn kurise. Aro etu nisna heinous act of crime pra directly Eastern manu khan aro Naga manu khan laga sentiment hurt kuri di ase koina ENSF pra koise. Aro NNCN Khango Group, state government aro law enforcing agencies khan fully cooperate kuri kena accused ke law hisab te sajai dibole appeal kurise. Dimapur Urban Council Chairman's Forum, DUCCF pra etu nisna act of lawlessness tu civilized society te jaga nai, aro etu nisna kam tu once and for all society pra hatabole koise. Forum pra police khan ke timely action loi kena accused tu arrest kuribole para nimite congratulate kurise aro law hisab te culprit tu sajai pabole appeal kurise. Eastern Nagaland Students Federation, ENSF pra state government ke one person one reservation, ekjon nimite ekta reservation, seven tribes of Eastern Nagaland nimite implement kuribole aro etu tu current 25% job reservation policy nimite apply kuribole state government ke appeal kurise. Chief Minister of Nagaland ke likha memorandum te ENSF President Chingmak Chang aro Assistant General Secretary Kaibo Konyak pra Nagaland Public Service Commission, Nagaland Staff Selection Board, District Level Recruitment Board aro dusra government recruitments te ekta candidate nimite backward tribe quota tu ekbar hi pabo lage. For example, ekta manu pra backward tribe quota pra ekta job paise. Etia etu manu pra etu job chari kena dusra higher job nimite bi through backward tribe quota pra hi jaise koile dusra unemployed youths khan nimite chance napai. Etu pra government ke 25% job reservation policy seven tribes of Eastern Nagaland nimite state government jobs recruitment te one person one reservation policy apply kuribole appeal kura janai di ase. Dimapur administration khan pra city clock tower, K Mahal aro Notun Bosti areas te thaka vegetable vendors aro food vendors khan supermarket te reallocate kuribole koi thaka khobor moikhan sob pra pai thakise. Aro etu laga areas te thaka vendors khan pra Deputy Commissioner Dimapur ke tai khan laga business tu same location te hi kuribole appeal kura memorandum submit kura moikhan sob pra khobor pai thakise. Aji etu laga reallocation opor te Tenant and Business Welfare Association, TBWA, aro Naga Shopping Arcade, NSF Dimapur khan pra food cart vendors khan supermarket Dimapur te reallocate kuribole propose kura ke strongly oppose kura khobor janai di ase. Deputy Commissioner Dimapur ke dia representation te TBWA President Pokaho Yaptho aro TBWA Action Committee Convener Aito Awomi pra koise ki, moi khan laga association pra young unemployed Naga entrepreneurs khan Dimapur town te niju niju food stall khuli kena thaka khan ke eku against nai. Hoile bi supermarket tu hoile already a busy center zone hoise. Aro etu jaga te registered members khan pra hi business tu carry out kuribole plan thaka janaise. TBWA pra aro koise ki Development Authority of Nagaland, DAN pra supermarket te eku jhamela noolabo nimite kotha koi kena ase. Aro etu opor te supermarket te night carnival organize kura nimite bishi complaints pai thaki. Etu nishina event thaka pra etu jaga te youngsters khan pra anti-social activities kura hotspot ekta hoi jaise. Etia aro food cart vendors khan supermarket te shift hoise koile more and more negative impact tu thakibo nishina ase koi kena TPWA pra concern authorities khan ke proposal tu reconsider kuribole appeal kura khobor janai di ase. Aji laga Nagamese khobor iman te ses kuri ase. Thank you everyone for watching my video. See you all my next video.